Roger Llwyd Morgan, os allai droi at yr argymhelliad mi nath Prifysgol Aberystwyth ddiwedd wrth ystwytha ynglyn â dyfodol neuadd Pantycelyn. Mae'r pwyllgor y Brifysgol wedi argymell cau'r neuadd. Ydy hynna oherwydd yr adroddiad yma ar gyflwr y neuadd a dyna ydy'r rheswm? Ie, mae'n bwysig iawn bod yn glir ynglyn â beth sydd wedi cael ei argymell fan hyn. Mae gwaith wedi digwydd yn edrych ar ddyfodol hir dymor neuadd Pantycelyn, a ni wedi gwneud hynny ar y cyd gyda swyddogion eraill o'r Brifysgol, y myfyrwyr yn ogystal. Ac fel rhan o hynny, fe gomisiynwyd archwiliad manwl o gyflwr yr adeilad, ac beth sydd wedi digwydd dros y flwyddyn ddiwetha. Ni wedi gallu casglu wybodaeth ynglyn â faint o alw sydd am lety cyfrwng Cymraeg, posibiliadau o ran defnydd arall o'r adeilad yn ogystal. Ond hefyd, ni'n adnabod costau bras ar gyfer gwaith adnewyddu, a hefyd rhai o pethau mwy bris sydd angen i wneud i'r adeilad. A beth sydd yn amlwg yw mae gyda ni adeilad fan hyn sydd wedi gwasanaethu'r Brifysgol ers 60 o flynyddoedd erbyn hyn, ac mae angen am gynllun adnewyddu cynhwysfawr ar yr adeilad. Nawr, mae hwnna'n golygu bod rhaid i ni edrych ar faterion yn ymwneud â tymor byr. Dyma sydd wedi cael ei argymell o ganlyniad i drafodaethau Pwyllgor Cyllid wrthos diwetha yw fod dros dro ac yn edrych i'r blynyddoedd nesaf yma bod yn well i ni beidio â chynnig neuadd Pantycelyn i fod ar gael fel llety myfyrwyr ym mis Medi. Mae hynny yn gyfuniad o resymau, mae'r resymau hynny wedi cael eu crynhoi yn eitha effeithiol, dwi'n credu, ar blog sydd ar wefan y Brifysgol, a ni'n gallu ymylaethu ar y rhesymau hynny. Ond y peth pwysig i ni i egluro yw bod neb o fyfyrwyr presennol na darpar fyfyrwyr yn mynd i fod yn ddigartre, os yw'n eisiau neb i bryderu ynglyn â sefyllfa llety ym mis Medi. Mi fydd llety ar gael, ni'n mynd i gadw llety yn y dedig cyfrwng Cymraeg ar gyfer myfyrwyr ym mis Medi, a fydd hefyd â darpariaeth gofod cymdeithasol neilltuol i'r myfyrwyr hynny sydd yn dymuno bod gyda'i gilydd. Efo'r diffygion na i'r adeilad oedd chi wedi sôn am, mae'r Brifysgol wedi esbonio yn y blog yma, da ni wedi gweld pethau fel, mae yna bryderon dros gwifra, mae yna diogelwch tân, rhyw bethau fel yna wedi codi. Ond beth sy'n cael ei bwysleisio, os dwi'n deall yn iawn, ydy bod angen gwaith sylweddol ar yr adeilad iddo allu agor fel llety i bryswylwyr, ond bod modd cadw ar agor fel mae ar hyn o bryd ar gyfer swyddfeydd a phethau tebyg. Ie, mae nifer o adroddiadau wedi dod ger bron y gweithgor a'r Brifysgol yn hynny o beth. Mae'r archwiliad manwl wedi dangos i ni ddiffygion ac anghenion gwella o safbwynt y system drydan o ran y gwasanaethau. Mi fydd angen gwaith heleth ar y to a'r ffenestri yn y blynyddoedd nesaf hefyd. Ond yn y tymor byr iawn, bydd welon ni fod na waith adfer ar y system drydan oedd eisiau wneud fel mater o frys fydde'n gorfod digwydd dros yr haf yn ogystal â gwaith diogelwch tân fydde'n gorfod digwydd dros yr haf yn ogystal. Nawr, amcan gost y gwaith hwnnw fydde rwle o gwmpas 125 o filoedd, a fydde hynny'n wariant fydde rhaid digwydd a fydde'n gwella dim ar safon y llety, oedd e'n jyst yn golygu gwaith hanfodol. Flwyddyn yn ddiweddarach, oedd yr adroddiadau yma'n dangos bod eisiau ailweirio yr adeilad cyfan yn ogystal â gwneud gwaith dyfnach o safbwynt diogelwch tân, oherwydd gwagleoedd rhwng stafelloedd a lloriau, a fydde hwnnw wedi bod yn waith £100,000 ar gyfer y gwaith diogelwch tân a £100,000 arall ar gyfer yr ailweirio miliwn o bunnau, dros filiwn o bunnau felly, dros y flwyddyn nesaf. Felly mae'r diffygion yma yn bethau, y diffygion newydd yma yn bethau sydd wedi cael ei darganfod yn y flwyddyn diwetha. Ydy hynny'n golygu bod y myfyrwyr sydd yn byw yn y neuadd, neu sydd wedi bod yn byw yn y neuadd dros y flwyddyn academaidd diwetha, fod nhw wedi bod yn byw mewn neuadd sydd o bosib ddim o'r saff ac y dylai fod? Wel, unwaith oedd y canlyniadau cychwynnol yr archwiliad o gyflwr yr adeilad yn dod i'r amlwg, fe wnaethon ni gynnal asesiad risg tân manwl ni'n hunain gan swyddogion tân y Brifysgol. Oedd hynna'n dangos i ni fod risgiau
ond fod yn fwy na hynny, bod digon o gamau o safbwynt mesurau diogelwch fel y larwm effeithiol, myfyrwyr wedi arfer erbyn hyn gyda gymerferion tan. Oedd yn bodloni ni, a mae'n rhaid i ni fod yn fodlon, dyn ni ddim eisiau bod mewn sefyllfa o roi unrhyw un o myfyrwyr ni mewn sefyllfa o risg yn y sefyllfa hynny. Felly, o'n ni'n ddigon bodlon ar y pwynt hwnnw fod diogelwch yn ddigonol at y pwrpas hynny. Nawr, mi arweiniodd yr asesiad hynny hefyd at benderfyniad i beidio cynnal cynadleddau ym Mhantycelyn dros y Pasg, oherwydd oedd y math yna o letir yn golygu pobl yn dod i mewn i aros am 1 noson yn unig, falle 2 noson, yn golygu bod nhw ddim mor gyfarwydd ar adeilad, ddim yn gyfarwydd gyda ffyrdd o ddianc o'r adeilad, pe bai digwyddiad. Felly, oedd e'n anaddas ar ei gyfer nhw, ond yn ddigon diogel yn ein barn ni ar gyfer y myfyrwyr oedd wedi bod yno ers dechrau'r flwyddyn ac yn mynd i aros yno ar gyfer gweddill y flwyddyn. Ond hynny ddim yn golygu bod ni'n fodlon cynnal cynadleddau dros yr haf gyda pobl fydd yn preswylio am noson neu 2, ond hefyd yn gorfod ystyried yn ofalus. A mi wnaethon ni gadw posibilrwydd o aros ar agor ar y bwrdd fel petai fel opsiwn mor hir ag oedd yn bosib. Ond o ystyried y gost o'r camau fydd y rhaid i ni gymryd nawr a hefyd mewn blwyddyn, oedd yn gwneud synnwyr bod rhaid i ni oedi o safbwynt y cam tymor hir yn ni ac yn anffodus. Does neb eisiau bod yn y sefyllfa, dyn ni'n eisiau myfyrwyr yn siomedig, i ni eisiau gallu cynnig i fyfyrwyr beth o'n nhw wedi wneud cais amdano fe, ond am y tro i ni'n eitha clir bod rhaid i ni gynnig trefniadau gwahanol, a bydd y llety hynny'n addas, bydd opsiwn arlwyo ar gael, bydd gofod cymdeithasol ar gael yn ogystal. A ni'n gobeithio y bydd pawb sydd yn dymuno bod gyda'i gilydd yn gallu bod gyda'i gilydd. Allwch chi ddeall pam bod y myfyrwyr mor anhapus ar hyn o bryd ynglyn â'r ffaith bod nhw ddim wedi ffindio hyn allan tan wythnos dwytha, bod nhw wedi cael clywed hyn ar mor fyrrybydd fel petai ynglyn â dyfodol yn neuadd yma. Fysach chi wedi gallu awgrymu bod hyn yn mynd i ddigwydd yn chydig yn gynharach iddyn nhw? Dwi'n sylweddoli'n iawn bod myfyrwyr yn siomedig a dyn ni ddim eisiau bod yn y sefyllfa yna a mae hyn yn anffodus. Beth sydd wedi digwydd, wrth gwrs, o sefydlu gweithgor Mhantycelyn nôl y llynau a gwaith y gweithgor yn cychwyn ym mis Medi. Fe gytunwyd ar ymserlen yn y pwyllgor cyllid gyda'r cyngor llawn, gyda'r myfyrwyr y bydde'r gweithgor yma yn wneud y gwaith hanfodol oedd eisiau ei wneud ac yn adrodd ym mis Mai. A dyna ni wedi wneud, felly ni wedi cadw at yr ymserlen honno. Un o'r pryderon mae'r myfyrwyr wedi codi ydy y gallen nhw orfod symud allan o neuadd Mhantycelyn dros dro tra bod y gwaith yma sydd angen cael ei wneud yn neuadd yn cael ei wneud, ond bod nhw yn gyntaf ddim yn cael ei roi mewn llety maen nhw'n teimlo sy'n addas i'w cymuned nhw, ac yn ail bod na ddim addewid pendant wedi dod gennych chi o gwbl ynglyn â pryd allai neuadd Mhantycelyn ail agor. Wel, mae doi beth fyna. Mae'r trefniadau dros dro a mae'r cynlluniau manwl ar gyfer y tymor hir. Mae'r trefniadau dros dro yn deillio o'r ffaith yn bod ni wedi dod i sefyllfa lle o safbwynt safon, o safbwynt cyllid, o ran gallu cynllunio ar gyfer defnydd tymor hir. Dyn ni ddim yn meddwl bod e'n addas bod Mhantycelyn ar gael gyda ni, ond bod ni'n benderfynol a bob cam o'r daith sydd wedi digwydd drwy'r pwyllgorau, drwy'r cyngor llawn, mae'r addewid yn ni o safbwynt darparu llety penodedig cyfrwng Cymraeg wedi cael ei ategu dro ar ôl tro. Felly does na ddim cerdded i ffwrdd o'r addewid hynny. I ni yn gorfod gwneud trefniadau, ni'n meddwl, a mae hyn yn argymhelliad, wrth gwrs, mae fydd yn cael ei gadarnhau neu beidio yn y cyngor ym mis Mehefin. Ond os yw'n cael ei gadarnhau, wedyn mae rhaid i ni wneud trefniadau gwahanol. Ni wedi sgwennu wythnos hyn at ein darpar myfyrwyr a myfyrwyr presennol i'w hysbysu nhw y byddwn ni'n cysylltu â nhw i wneud trefniadau gwahanol. Beth fydden ni'n croesawu yw bod myfyrwyr sydd mewn sefyllfa i wneud hynny yn ymweld eto, dod i weld beth ni'n gynnig fel llety amgen ac yn gallu dangos iddyn nhw bod y darpariaeth o ran gofod cymdeithasol a'r llety hunan arlwyo os yw'n dymuno hynny ar gael iddyn nhw ac yn ei le ar gyfer mis Medi. Felly, dyn ni ddim eisiau trefniadau hynny i gael eu colli yn unrhyw drafodaethau eraill. O ran y trefniadau yna, da ni'n gwybod bod yr argymhelliad sydd wedi cael ei wneud yn mynd i fynd o flaen cyngor y brifysgol, ond ydych chi eisiau wedi dechrau paratoi ar gyfer edrych am lety amgen addas ar gyfer y myfyrwyr yna o ystyried bod y tymor newydd ddim mor bell â hynny i ffwrdd? Ie, wel, newydd ddod ger bron y pwyllgor cyllid. Mae adroddiad gweithgor Mhantycelyn
Felly mae llawer wedi cael ei drafod wythnos diwetha. Mae llawer i'w wneud yn ymarferol yn y dyddiau a'r wythnosau nesaf mae i wneud y trefniadau gwahanol ar gyfer mis Medi. Ac wedyn, wrth gwrs, mi fydd y cyngor ei hunan yn gwneud ac yn asesu y dystiolaeth, a trafodaethau'r Pwyllgor Cyllid, barn myfyrwyr, hefyd mae myfyrwyr, wrth gwrs, yn gynrychiadol ar gyngor y Brifysgol. Bydd pawb yn cael cyfle i ddweud. Bydd y cadarnhad wedyn, os na fydd Pantycelyn ar gael yn mis Medi, yn gosod ni mewn sefyllfa i rhoi'r trefniadau gwahanol hynny ar waith. Fydda fo'n deg meddwl bod Fferm Penglais yn un o'r llety yna sy'n cael ei ystyried yn weddol uchel ar y restr bosib i symud y myfyrwyr o ystyried bod na rhan o'r neuadd sydd yn gyfrwng Gymraeg yn barod a bod y Brifysgol wedi gobeithio datblygu hwnna fel rhan o'r campws sydd yn le neuadd Cymraeg. O fel mae'n digwydd na, mae yna gynnig ar gael, wrth gwrs wedi bod ar gael ers cychwyn marchnata llety yn gynharach yn y flwyddyn fod dewis ar gael yn Fferm Penglais o lety cyfrwng Cymraeg, ardal Gymraeg wedi hunan arlwyo. Nawr, mae hynny dal yn opsiwn i bobl, ond beth i ni yn gynnig ac yn deall yw bod y galw hynno hefyd ar gyfer llety wedi ei arlwyo. A mae 'da ni neuaddau sydd ar gampws Penglais sydd yn gallu darparu'r opsiwn hwnnw. Felly fyddwn ni'n cynnig hynny a gwneud hynny yn ddewis real sydd ar gael i bobl sydd hefyd yn mynd i weld fod bloc cymdeithasol neu stafelloedd cymdeithasol yn mynd i fod ar eu cyfer nhw'n ogystal. O ran ymgyrch y myfyrwyr, maen nhw wedi deud bod mae IMCA wedi deud bod yr ymgyrch yn mynd i ddwysau yn ei geiriau nhw. Ydych chi'n meddwl fod yn bryd iddyn nhw dderbyn fod angen i neuadd Pantycelyn fel mae hi gau ar hyn o bryd a bod dim diben mewn ffordd protestio am ddyfodol y neuadd yna a ddylsyn nhw weithio'n agosach efo chi i geisio canfod y llety amgen dros dro yn hytrach na canolbwyntio ar yr ymgyrch i gadw'r neuadd fel mae hi? Wel, dwi'n derbyn bod siom ymhlith myfyrwyr, darpar myfyrwyr sydd wedi gwneud cais i ddod i Pantycelyn a siom yng nghrynnoedd IMCA yn ogystal. Ni wedi bod yn gweithio yn agos gydag IMCA yn ystod y flwyddyn fel rhan o'r gweithgor yma, fel rhan o fforwm myfyrwyr Cymraeg, rhywbeth sydd wedi sefydlu o'r newydd mwyn gallu clywed mwy am faterion ymarferol ddydd i ddydd sydd yn poeni myfyrwyr Cymraeg a beth maen nhw eisiau gweld yn cael ei gwella. Felly ni wedi bod yn gweithio gyda cynrychiolwyr IMCA yn y fforwm hwnnw, mewn nifer bwyllgorau gyda'r gweithgor Pantycelyn yn ogystal. Yn eitha da, dwi'n credu, mae rhaid dweud yn bod ni yn cael y perthynas adeiladol yma gyda cynrychiolwyr myfyrwyr, undeb myfyrwyr IMCA yn ogystal. Nawr, be fydden ni yn dymuno gweld yn digwydd yw wrth gwrs dwi'n derbyn fod IMCA yn mynd i fod yn siomedig, ond mae'n deillio nôl i'r adroddiad sydd yn dweud wrthon ni beth yw cyflwr yr adeilad. Ni'n deall nawr mwy am anghenion yr adeilad. Dyw hyn ddim ynglyn ag egwyddor cymuned Gymraeg, dyw ddim ynglyn ag egwyddor gofod cymdeithasol. Mae'n ymwneud ag anghenion adeilad sydd yn hwyrach yn mynd i ofod cau o safbwynt defnydd pan mae gwaith adnewyddu heleth yn gallu dechrau. A pan mae hwnna'n digwydd, a ni'n sôn am adeilad hynafol, wedyn mae'r adeilad yn mynd i fod ar gau am hyd at 2 blynedd wrth i'r gwaith adeiladu yna ddigwydd. Felly mae hynny'n realiti mae rhaid i ni ddelio gydag law yn llawer myfyrwyr. A beth yw'r cynlluniau yn y tymor hir wedyn? Wel, mae hynny'n fater sydd dal ar y bwrdd ac yn rhan a mi fydd gan IMCA a myfyrwyr eraill lais pendant yn y penderfyniadau hynny. Mi gawson ni sgwrs nid yn anhebyg i hon adeg yma llynydd pan oedd yr ymgyrch na i geisio achub y neuadd. Da ni nôl mewn sefyllfa rwan lle mae'n edrych o bod neuadd Pantycelyn yn cau a bod y myfyrwyr yn protestio eto. Ydych chi'n cydnabod bod yna broblema o ran bod yr ddewid yma gafodd ei wneud llynydd, mae'n cael ei drafod unwaith eto, mae yna sylw unwaith eto i ddyfodol y neuadd. Tydy hynna ddim yn helpu chi fel prifysgol i alladenu myfyrwyr newydd? Wel, oedd yn eitha clir, dwi'n meddwl, flwyddyn yn ôl, beth fydde'n digwydd yn rhan o dasg y gweithgor. Un elfen bwysig iawn o dasg y gweithgor oedd gweithio gyda myfyrwyr, casglu tystiolaeth ynghyd ynglyn â galw am lety,
ynglyn â beth fydde rôl canolfan Gymraeg. A ni di llwyddo gwneud hynny, dwi'n meddwl, mewn ffordd eitha adeiladol, yn edrych ar dystiolaeth o ffynonellau gwahanol. Ni wedi bod ar ymweliadau i weld beth fydde canolfan Gymraeg yn gallu dod yn ychwanegol y brifysgol, o safbwynt profiad myfyrwyr, o safbwynt y gymuned ehangach yn ardal Aberystwyth. Ond hefyd, yn rhan bwysig iawn o waith y gweithgor, oedd edrych ar yr adeilad. A mae hwnna wedi dod ag adroddiad i ni sydd yn cadarnhau, wrth gwrs, beth oedd bobl yn ame, beth yw cyflwr adeilad sydd wedi bod ar ei drad ers 1951, sydd heb weld llawer o waith adnewyddu go iawn yn digwydd iddo, a bod i bellach yn amser i ni fod â chynllun terfynol manwl yn edrych ar amalwampio adnewyddu cynhwysfawr iawn i'r adeilad hwnnw. Ac a'r gwir amdani, mae hwnna'n mynd i gymryd blynyddoedd a hefyd miliynau o bunnau i wireddu. Felly dydych chi ddim yn teimlo fod yr ffrau ddiweddar yma mewn ffordd yn mynd i effeithio rhyw lawer ar eich gallu chi ddenu myfyrwyr i Brifysgol Aberystwyth? Wel, mae Pantycelyn wedi bod yn ffactor mewn denu myfyrwyr i Pantycelyn. Mae'r adroddiad y gweithgor yn dweud hynny wrthon ni. Mae'n anodd iawn i faintoli hynna'n union, a dwi'n gwybod bod nifer o beth eraill yn ffactor yn y penderfyniad sydd gan myfyrwyr Cymraeg a di-Gymraeg i ddod i Aberystwyth. Ni eisiau adeiladu perthynas adeiladol gyda ein myfyrwyr. Ni ddim eisiau bod yna unrhyw densiwn a pethau yn eu poeni nhw. Ni eisiau gwella'r cyfleusterau sydd ar gael ar eu cyfer nhw. Ni eisiau gwella safonau'r dysgu ac y ddysgu, a ni wedi bod yn buddsoddi'n helaeth yn hynny o beth, yn y llety yn y cyfleusterau, darlithfeydd, stafelloedd darlithio ac yn y blaen. A mae hyn yn bwysig iawn i'r brifysgol yn symud ymlaen i'r dyfodol. Llwyd, Morgan, diolch yn fawr.